niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. My name is Brother Kevin Gipat Bujak and I came from Nigeria. Ja nazywam się brat Kevin Bujak Gipat i ja pochodzę z Nigerii. I'm a missionary working under Apostolic Vicariate of Omani, Delta State, Nigeria. Ja pracuję dla apostolskiego wikariatu Omani dla stanu Delta w Nigerii. I want to thank you for giving us this opportunity to come to your parish to talk about our mission. May the good Lord continue to strengthen you and guide you in everything you do and bless you all in Jesus' name. Pragnę podziękować Wam za zaproszenie mnie do tej parafii i niech Pan Was umacnia. We are working in a place called Ogufuli. This is one of the remotest village area in the southern part of Nigeria. My pracujemy w najbardziej trudnym terytorium, które nazywa się Ogufuli. Our charism is to give hope to the hopeless humanity in society. I ogółem naszym charyzmatem jest przynieść nadzieję tym, którzy tą nadzieję stracili. And going through our spirituality, we go loving people and sharing their suffering with them and giving them hope of our Lord Jesus Christ. Nie tylko pośród nich posługujemy, ale przede wszystkim świadczymy i również pośród nich posługujemy w smutku i w cierpieniu. Myself, I came from the eastern part of Nigeria, and in the eastern part of Nigeria, everybody are Christians. Most especially, we are all Catholics and we believe in God. But coming to the southern part, I was very astonished to see different things entirely in this village. Ja przebywam w zachodniej części Nigerii, ale niestety tam nie pracuję na południu. I bardzo się przeraziłem, kiedy przybyłem na to południe, bo u mnie bardzo wiele osób jest chrześcijanami, a tam, gdzie ja teraz pracuję, tak oczywiście nie jest. In this village, only little percent of these people are Catholics. Most of them have not known how to play the rosary. Most of them have not known how to play Our Father in English. Bardzo mało osób po prostu zna religię katolicką w naszym terytorium. W ogóle nie zna modlitw podstawowych, takich jak Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo. Going to our apostolate is very, very important and difficult. But first, before we start our apostolate, we need to pray to God to give us strength in everything we do in this village. Nasza posługa apostolska tak naprawdę nie jest bardzo łatwa, jest bardzo trudna i tak naprawdę jedynie modlitwa może nam pomagać. Myself, I am a teacher in the primary school and I teach primary 4. In most cases, I found different kinds of challenges. The children have not known how to read and write. They don't know how to speak national language, which is English. They can only speak their mother tongue, local language. W chwili obecnej jestem wychowawcą klasy 4 w szkole podstawowej i sam mogę zobaczyć, że bardzo wiele dzieci po prostu nie umie pisać ani czytać, a co dopiero po prostu mówić wasz angielski ze względu na to, że jest to kolonia, bo jedynie znają język lokalny. From the beginning, we find it very difficult to carry these children along on teaching them and practicing them how to read and write and speak English. Przede wszystkim staramy się ich nauczyć podstawowych rzeczy, tak jak pisanie i mówienie. It is quite unfortunate that our government abandoned these people. There is no aid, there is no help for these people in the village. They go about to suffer in pain and misery. To jest bardzo trudne do zrozumienia, że państwo nas zapomniało o tym, że mamy surowce mineralne. When you ask them in the morning why not coming to school, they say they have no money to buy food, talk less of paying for their school fees and providing their writing materials. Kiedy pytamy się naszych młodzieńców i dzieci, czemu nie chodzą do szkoły, oni powiedzą nam, ale po prostu nas na to nie stać, że my nie mamy pieniędzy na podręczniki, zeszyty, a co dopiero mówić o wyżywieniu. Health aspect is a very big problem here. There is no medical care, no clinic for antenatal and postnatal care. Most of these women deliver their child doing farming and even going to the local place for delivery. A co dopiero mówić o środkach medycznych, po prostu ich nie ma szpitali. I kiedy kobieta w ogóle nie ma żadnego przygotowania przed wielkim porodzie, a co dopiero mówić o porodach, które się toczą na rogu bądź nóż. In most cases, most of them go in different kinds of complication. And when there is complication, there is no expert. There is no medical doctor who can treat this pregnant baby. Kiedy kobiety są w ciąży i po prostu mają komplikacje, to po prostu są problemy, bo nie ma żadnych miejsc, które by mogły pójść na pomoc. We missionaries, we find it very interesting to seek the face of Jesus Christ and to seek the people suffering, the poor people, to seek the vulnerable people, seek their face as the face of our Lord Jesus Christ and giving them hope that they will live and worship God. My jako misjonarze widzimy tych najbardziej potrzebujących Jezusa i właśnie tego Jezusa chcemy świadczyć. We are a poor congregation, we don't have anywhere where we have money for these people.
to provide their basic need of life. We only depend on begging. That's why we came to your country, in your parish, to ask for your post especially. Your prayers a lot matters for us. Przybyliśmy tutaj na terytorium Polski, prosimy o wsparcie finansowe i wsparcie modlitewne, ze względu na to, że jesteśmy wspólnotą lokalną. Tak naprawdę nie mamy żadnego wsparcia z zewnątrz. As you pray for us and support us, may the good Lord continue always to bless you all and bless your children. Cokolwiek najedzie dla naszych osób, niech Wam Pan w tym błogosławi. We are very, very sorry for wasting your time talking our mission. May God continue to bless you. No jeszcze przepraszamy, że tak dużo mówimy. I want to share with you one of the songs in our local language. The song is called Igbo language, and I want to share it with you. I on właśnie chciałby się podzielić również piosenką z jego ludu. Ogólnie jest bardzo wiele grup etnicznych, ale on pochodzi ze wschodu Igbo. Idima Jesus, Idima Onyewe, Idima Ezebube, Idima, Idema, Idema Jesus, Idema Onyewe, Idema Ezebube, Idema. Badata Jesus, Badata Onyewe, Badata Ezebube, Badata. Maranatha, Maranatha, Jesus, Maranatha, Onyewe, Maranatha, Ezebube, Maranatha. The meaning of the song is called Jesus Christ, you are so good to me and everybody. Słowa tej pieśni było: Jezusie Chrystusie, jesteś dobry dla mnie. May God continue to bless you all, bless you in everything you do, bless your children, and bless Poland. Niech Pan zostanie z Wami, zostanie teraz zawsze i na wieki wieków.